الرحمن علم القران خلق الانسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان уурдайт буларды киргизбеш керек деди анан кийин мен ошол жерден та тостум тосуп экөөнү айтым силер киргенңер болбойт экен болду туугандар жабык жабык болду болду деп бааын кетирип айттам буларды кетир ана калгандарын кийин деп тосуп атамчы анан тосуп бүтүп анан жанагы жарыкты жаптым кадимкидей жанагылар киргизбейин булар кирсе топурак уурдап кетчүдөй болдуп да тияктанчы топурак уурдалса жанагы жарыктн нур уурдалып каччудай сезилди да магачы анан жаап бүтүп тосуп бүтүп анан уф деп эс алып калып анан кийин чочуп көрсө түшүндө түш болуп атыптыр экен да анан жыргалкарга барыпмы о артемеде досубузга анан й жыргалкар ушуни түш көрдүм деп түшүмдө айтып атам магачы түш көрдүм десем айтат сиз деген тарикат боюнча тасаваф боюнча көбүрөөк сабактарды айтып туруң дамылам бул жакшы л түшүмдө мага жооп берип атат да же түшүм чочуп кетип ойгонуп анан кайра уктап кетип кайра түшүмдө эми така адамгаы жоортуш керек го ко б анан каргасын жыа калкар ушинтип айтып аткан экен анан ошондон бери мен мындай бир мында рахат алып атам урматтуу мен да чочуп кеттим башында эмне деген пайгамбардын кабырын чукулабастан жакшы эмес го деп саламатчылык немет ыймандан кийинки о'рунdа бириnнchi turadigan неmaт соg'лiк немaт chunki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam juda ko'p duolarida olloh va jalladan sog'likni ofiyatni so'raganlar ikkita ne'mat bor deydi rasululloh sollallohu alayhi vasallam odamlarning juda ko'pi bu ikki ne'matdan g'ofil qadriga yetmaydi sog'lik va bo'sh vaqt biz hayotimizdagi mana shu ne'matlardan uchtasiga bir e'tibor beraylik hidoyat ne'mati sog'lik ne'mati bekamni ko'zdik kifoyalik ne'mat mana shu Man uchta ne'mat bo'lsa bir insonni hayotida unda hamma yo'q bor bu yerda pulni ko'pligi ortiqi dunyoda umuman gapirmaslik kerak bor hidoyatdasiz sog'siz tirikchiligingiz ravon o'tib turibdi agar mana shu uchta narsa bir insonni boshida jamlangan bo'lsa demak bu inson жан дүйнөм болып, болуп жабыркап жатат эмне кылышым керек намаз оку намаз окуп ыйла билесиңби ишатсуада деген түшүнүк бар бул деген сөз бактылуулар жашоосу деген сен ошол жашоого киргениңсин эмне кыласың бул ааламды адамдарды таштап баардыгын баардыгын таштап эки рекет намазы кыл дарат алып ниет кылып аллаху акбар деп кулак кагып намазга кирип альхамдулилахи роби алмин х о ааламдарды жараткан аллах таала сен ырайымдуусуң сен мээримдүүсүң сен қиямат күннүн эгесисиң сага гана сыйынамын сенден гана жалынып жалбарып сенден гана жардам сурап кайрыламын о кудай таалам мени туура жолго баштагын о кудай таалам адашкандардын жолуна туура эместердин жолуна мени сала көрбөгүн о кудай таалам мени өзүң немат кылып берген бактылуулардын пайгамбарлардын салих олия такыбадарлардын жолуна сала көр деп дуба кылып ошол жерден құдайға кайрылып чын жүрөгүңдөн өгінді... ollohni nomi bilan so'rayman bizga dinimizni o'ldirib bermanglar ollohni nomi bilan so'rayman bizga ummatimizni o'ldirib bermanglar olloh nomi bilan so'rayman bizning ajdodlarimizni va yigitlarimizni siyqa fatvolar bilan o'ldirib bermanglar olloh nomi bilan so'rayman biz tushib qolgan mana bu xorligu balodan qutqaradigan fatvolar chiqaringlar olloh nomi bilan so'rayman vatanparvarlik va millatchilikdan fatvo bermanglar zo'ravon hokimni iomiga aldanib yoki uning taziqidan qo'rqib fatvo bermanglar olloh nomi bilan so'rayman kofir kimsalarga yaltoqlanishni tashlab dinni tabi qilmay fatvo beringlar bizlarga ollohning shariatidan fatvo beringlar маданияттуу болуп эмнеге жетип кеттиң эмне вилка менен тамак жегениңе сыймыктанып атасыңбы же эмнеге кыйын болуп кеттиң дегенде кыргыз кыйын болуп каякка чейин барат орус болуп же орус боло албадың же англис болуп англис боло албадың сен кыргыз бойдон жумшаган бойдон каласың теңирчи болуп каякка кетип атасың же ит болуп каякка кетип атасың комис болуп каякка чейин келдиң эми ошо кызың менен балаң намаз окуй турган болсо кичине жолук салынып калса ошону ким койбойсуңбу өзүң өлүп баратсаң дагы жегениң чочконун эти жегенің ішкенің арак арам андан кийин балаң туразоого түйөйүн десе намаз окуу андай мындай жөн эле жүрбөй кыргызга эмнет кылган де сага чоң атаң кирип айтып бер ошонун баардыгын ошентип жаап жашырып өзүңөрдү мактап мактап отуруп ушул убакка келдиңер кызыңарды көчөгө ачылып эркектериңерин баары обжип болуп көчөгө чыгып кеттиңер баардыгыңар анан ким айтыш керек болот акыры бир айтыш керек болоп катуураак бир неркени qachon качанга чейин жумсал дап ушинтип yaxshi жакшы yaxshi жакшы yaxshi жакшы мен жакшы деп шаап отурасыңар баардыгыңар акмакты акмак деш керек андан айыкпаш керек жаман көрсөң жүз жолу жаман көргүнө кэмне эле чычалап кетесиңер баардыгыңар o'g'il bola agar senga mo'mina soliha qiz duch kelgan bo'lsa dunyo saodatiga erishib qolibsan o'g'il bolani baxti botta narsada keng hovli yaxshi qo'shni foydali markab yaxshi emas foydali foydali markab soliha ayolpayg'ambarimiz al mar sollallohu alayhi vasallam imomi muslimdan dunyo o'zi mato bu matoning eng afzali yaxshisi soliha ayol dedi birodarlar mana uylanmagan ukalar uylanmagan ukalar agarchi siz bilan biz o'zimizni haromdan saqlasak ikki dunyoda alloh taolo siz bilan bizga o'zi kifoya qiladi ishlarimizga saodatli oila saodatli turmush qurishligimiz uchun nima kerak bo'lsa Alloh o'zi shu narsani yaratib beradi muhimi nima bo'laylik o'zimizni özümüzü... uyizga kelayotgan rizqni barakotli bo'lganligini sezasiz siz 6 soatda o'rniga 8 soat ishlayapsiz ko'proq pul topkalarmi topkelarmikinman deb uyda bolalar benamoz xotin benamoz men rizq so'ramayman deyapti Alloh. rizqni men beraman deyapti ulamolar aytadi de, oilasini namozga buyurgan kishining rizqini uning oilasini rizqini Alloh taolo o'zini zimmasiga olgan endi domla xos sezon bo'lib qoldi-da. hozir bir yig'im terim yok bo'lsa, shu ma kuzi sezonda olib qolishimiz kerak bir ishimiz ko'p mavsum kelib qoldi shu bollarnde ko'chada u birodar sen boquvchi emassan sen o'zing ham boqiluvchisan sen boquvchi emassan sen o'zing ham aslida boqiluvchisan namoz o'qigan vaqtingizda shu narsani his qilib o'qing qutuldim deb o'qimang namoz namoz o'qib mana bugun quttonni o'qib oldim qutuldim quttondan deb o'qimang namoz o'qiganingizda oshiq bo'lib o'qing oshiq bo'ling allohga ishq bilan o'qing yaxshi ko'ring intiling shu namoz tugab qolmasa edi deng namozga yetdim alhamdulillah alloh meni nasib qildi shu namozni o'qishni deng shu namozni o'qishni menga nasib qildi alloh taolo deng mahabbat bilan o'qing agar shu bamdad namoziga bugun turolmaydigan bo'lsam men demak munofiq odam ekanman ekanmande nima uchun men bamdad namoziga men turolmayapman deyi savol qo'ying alloh taolo sevmaganligining belgisi demak siz turaolmayapsiz agar alloh sevganda alloh yaxshi amal kilometr bo'lgan hajga har yili borishga vaqt topaman lekin bitta shaharda yashagan akamni uyiga borishga vaqt topolmayman umraga ming ming dollarlar hajlab boraman singinga borib turib ikkita non ko'tarib kirolmayman namozlarga ikkillab boraman birinchi safarda o'qiyman nimaga o'qiyman olloh meni yaxshi ko'radida men jannatga kiraman men musulmonman deyman lekin rasululloh aamni hadisi Men yawmil fal kim oxiratga va Alloh iymon keltirsa jigarli rishtalarni bog'lasin degan hadisni esdan chiqaradi Opam yoki akam uyga boradigan bo'lsam ham ularda faqat reanimatsiyaga yopib qolgandan keyin boraman noilojlidi